Сахасыра информационный берегу курагот студия Оксана Устинова Лилибин Утюга Сарданан. Дойду президент Владимир Путин, Белоруссия президент Александр Лукашенко ныкытта космонавтика күнігер Амур облагарбар восточный космодром ЛЖТАТЛАР. Кенелері регион губернатора Василий Орлов, он на Роскосмос генеральный директор Дмитрий Рогозин көрістілер. Мир бастықынан космодром тутутун онны объекты ревелистілер, манетанге ангара космическая харабылы орбитатыгар тахары ракетаны ытар тутуну итенне командный пуну көрділер еттілер. Салгы Путин онна Лукашенко икер үттях бирге үлелехи сайдытын жүлестілер. Продолжим создание транспортного корабля нового поколения и технологий ядерной космической энергетики, где у нас, безусловно, есть задел очень хороший и абсолютно ясные преимущества. Возобновим лунную программу. Речь о запуске с космодрома «Восточный» автоматического аппарата космического роботизированного комплекса «Луна-25». Что касается дистанционного зондирования Земли, то значит крупный проект по производству и запуску специальных космических аппаратов. Объединили для этого научно-промышленный потенциал России и ведущих предприятий Белоруссии, которые всегда славились еще с советских времен своими компетенциями в производстве высокоточного оборудования сложнейших оптоэлектронных и радиотехнических систем. Прошу Роскосмос обеспечить необходимую подготовку и полет на российском космическом корабле представителей Беларуси. Мы говорили об этом с Александром Григорьевичем уже давно. Уверен, что это станет новой важной вехой нашего сотрудничества в освоении и изучении космоса. Нам масына солай кетенче сүрбет түйет сылгы дере бүтінню тұтолан бүтіоқтайық. Бұйыл 11-тен 16 километрге дере участок өрімінің нехтайық. Ильдархан республикатағы сол управлениетін генеральный директор Семен Филиппов үкітті көрсі үйтігер бұқұрдық сорғы тұрорда. Сылыты солу тұпсары үлетін кәмәе ұладын ехер. Бұсыл бүтер дере 204 километр сол тұтолан үліға керехтайықтен Семен Филиппов етінерді. Бұйыл 6 миллиард 300 миллионтан тақсы үпкірілі бүт үлі кәмейін ұлатын әріргеден әбі балтыра миллиард кәрінге ғылқобай көңілірге көпсетігі барар. Мұныңға федеральны қағынаттың кәлбіт үп, 2 категория керістер арарар харгыста холлар үрімінірге, отының көхінен автобус тоқтобуларынан қатшырғы барар. Мұны өлінір үхі турур мостаға терердер солым екер әджар, Айса Николаев әбе қатшыны ұмна солын 11-тен сүрбәқ 100 километргер дері участығы чөлігір түхәріге, әтені Ленске өліқмер ойынырғыр, онына амма масына холын салғын ұрырғы туханыңден сұрдақтады. Келер 2 жылға сопардыр достоверениелерін болжоға бүтәтчілерге бір бұталысы көңілі 3 жылға адам берді. Бұтығынан премьер Михаил Мишустин етінерді. Мандық мері административный Ноғырусқаны намтатарға тұхайылыға. Бүгін нәхеленияға етінеріні ұйтар тегі бәрбек келектірі. Бұ командына, штабына үйрақ етінен ұйтылар бұланы мұттырәхін. Ақсаллақ бұғымайғы министерстві әтінерінен, республикөрінен, ғромкағаварителі субы кәмге 10 часқа қол боқтыра. Республикатағы бітерінәріне салалтай тені таттатағы оны мөкөніңі филиалары етінерілерінен. Чурапчылы ғығар мұндағайы ұсқыпықаға ұнақ сүйі бүрісілі өстәбітінен карантин білдерділер. Жоқұскайдағы бітерінәріне Тұрғутан көрір лаборатория мұсыстыр, 400 күнігер ұппыт экспертизетін түмігер мұндық бұғарынының ұлынылар. Оттын ұсалдан тұлына онына кептенін әлектергер ұнақ сүйігерлі қос бұлбұттарынан әме қатшақтыр тәрәхінер ұлықты атылар. Онын атын ұлыстан керер сүйігіні сылғыны күйіскі контролырға сұрдақтанна. Үліні бұлар судырғу, әтіндек сәргек сананы тұтуған ұтча түліләк боларғар көмірігер 10 күн егер арастыр әхіні тұлыға. Бұ жасқа алдыра бәсті аққа сөйбә мұнияқ сағаланна, салғы, олықтоқ қадыры промышленнісқа бұра екетінен үлі жарбанката арылыға. Сегілі, кәлір сүйжекі көрін. Қасымы сүйінен метрі әдіріңе сертігіғар түйен чоғы ұрған тағарартан толы баққам. Бұ алаттар Колмар компанияға өсі олыңы ұйға тіл біттірім. Олықтақ қадры промышленасқа ден барыл етінен жарықтақ болу комитеті бұсылға 400 түгілін бағлақ жаны тәрген ұйдан тұрар. Ол егер 2 сырыға бейін сәттік ие, 4 ұйға тұрғыруам ден сөбілің түйерсіптеттен бидестірі Манчары Миронов Чурапчыттан барбыда. Бастан қарады қаракет тұқы, алтайыны күдің жамағымын ұлаған тұқы қанара. Білді зөгі тұқы қанара тұқы өтке. Сұсығылым сұруым ұлаған. Мұнта мұнда кәлін жейінің бүкке. Үлі үші дөлі әдіққы.
Сыралахан трите хорта түхіннеқа вақтанын өлі қамнахын кейім ұммат. Ига ачабда ауан тұғынча төленер. Сорғор итіннеғыр 2-3 бүк үгері болар. Жолығын бұлырын 11 тұғыншыдан тақса кейі промышленай салаға түхімеден. Келлерден 6 тұғыншыда көгер күннергер сөлдер әдер жан болағына 2 тұғыншыда түгес реттен аяннабыды. Бастан урут уйретер онда үлеге келдерер специальный аспект сүрді ағайға бет боланы, холовра гарна рабочий подземный бет боланы, бігеге, білеге, большой груз водителерін беласқа уйреттерге көмілігі бет. Эти күт дуконы тоқтабы специальный аспект сүрді аған кенген елдер. Ол ем оны тіндік бігеге бұл ұлықтағы жону конкурентный спонсорсы настырын ұлатынырамын үлді қамнастағы үлдеге қамсан елдергер. Оны наставничество бұйтынан бәйбелерін көмілігіндер, поддержкалығандар барын елдергер көмілігі бет. Же онлук көмөттен бирдестире ычат жарбанката болар. Бүгүн күн 2 саңаргар аллара бестеякка териллер боллагана сарсыңыттан илинеңер уана кийин улустарга барытыгар ыдылдыгам. Манна промышленный терилтелерден келен эдер жоныкытта сирей көрсөн кепсетен үле бирээдегин билигиндер яктыры. Бу бар вакансияларга үлага билим боллуктарына кадровый службалар кинине каян таланылалар. Но антон вирахтера тибетту разрядтер краволлана бигиннереми вирахтен заявкатын мехамиевт. Оны таһанан тен эдерчет стаж опыт сок болан мехатан кибек хеджер волахтер не бигиннереми бу кампаниялары кетере условия бут бигитнен кинере стажировка хамекиллер якпенсеп. Ичче жаргын буларга тухлан биттерен быйыл 10 күн устата торумданнам. Сарсын өйүн эдержон идени табатаянарга анамбыт форумга түмсүктөрөм билигин үлө үйгөр сылдер эт састылактырын көрсөн сүбелерин истектирем. Ону деңе агайык конугунан карьера үктелеген жарбанка болуган. Бүтерэңге канды гүлө баарын куяр ситиминен кепсектирем. Дагатан эттекке билигин мин үлөмдиен аан ситимге 10-тынчыдан такса арас үлө сурулубут. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Педагогический институтка атырбыт атамшык учуонай ССРС өңнөх металлургиятын бетерене технической наука кандидата. Саха төрүт билетигер тирагарбит экодуховунас куддабанден этнопедагогика саңа салатынар ибыт олоққа келдірахеджар Иоган Максимова күтті көрсі болла. Кене Новосибирскайтан келен улустарнан хеджан онна жокузгай коракка экодуховунас қамсағынын олоқ туртуғынан кепсәді. Ауғын төрдіс харын сандыгар улар бұт ытык кехе айылға сокуына кехаймақ цивилизациятын сокуынуттан үрдікі тұруқтақтен сананын салайтырар. Эко духовный даван код даван ден икитинче агыс икитинче гоникке лака Новосибирский университет кер государственный университет кер ЮНЕСКО кафедра тирогор бутум. Онун бу үйлө билигин улуханны камнан эрер. Онна сүрүн сыйлаге маннык экологический сыйынуларга ки билден турур өйүн санаатын улары тектах. Ол ата Оларта вопрос бүгін бұхарылар, ит-иттен, үйрақ, тәйінттен, осколаттан, оны студенттен сағаланар. Сүрініс қоғана ден кей айылға, төріт сығын келігір төріққа ден, тоқпары жаға еден, онтан таққа демін опсай бұйбатың ұрауын. Тыжын олоғор сааскы кем жылы бұхарар күндер. Горной луғын өрт бөхөлігін олоқтауға Розалия Григорьева оғырудың түбігі сағаланна. Сейлі Аделина Тастырова кәпсір. Розалия Григорьева әдір сағыттан ғыл еті боларын бұхытынан оғыруду қотолордор. Оғылор ұлаатын көмі болан істектерін ақсын үйінәйдін көріңін әлбәтен, бәлдетер бәйдеттен ордорынан үңлігістерін әлінеға тылығыр бет. Сайын устата оғылу бейбейден сылыр кетчейін әмтелеғ баяғынан желәқтірін күнділер. Бұяқы ғовында солағынға болуланы аджақай қағын түйәтті күрутын. Орыт өттен білі туағардаққа, бастан үйінлерердаққа. Оғы барытан ғанын бардын оғылыр тас үйірін таққан. Бұрастығына болдын, бақырабалы болдын. Бүтіне бір елдер өттен білін өттетес бадбон материалар балларды мағағынға. Онан барытын өтті кейхе, сәраққа ден баран қас кейхе, айы барытын сабабыт. Даға мұнда бүтінің мақ-мақан болар, сөйткелер бүтін. Оның теплесе бүт пастайын оттылар, оқтақ.
сыллата эрдеттен былааннан үлени хамнаха үөрөк өтөңордокко барыта орун-оннугар буолан иһер курдук диэн санаатын үллестер теплицы вот тут там, но там раса давно уродбар, магазинкиным буквыявен, а то у нас главное, эмпия Канада, Боро, вот эти тербинемия, тут тут эти тербинемия, манга марганкала у нас бартон суетовыявен. Бокурдук сааскы түбүктер улахан жекерген сылын туаратыктара турдага. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горной Өрт. Сонтарга олору куюрга ухую ағағаз дуобат турнира нүгіттен минидем айти күресі дылына. Сұрақтар әхінерге беге ұстар біл ақпыт сұрытта Мария Кабелянова сюжетін көрің. Ким Николаевс аэропорка бюхонсы устата энкеле соғы ләнкелі. Куюр ден барым мұныққы табытер қоғын сеттуым бес сағығар. Сандалыға чалбарыңны орбаққа. Эме боларын күрдік оғылырдуын куюрға юбілөйін бәлетер. Ата бұ куюрға мұныққ Кулайынгыран келеттері тұралары онча ғыл болыла. Кулайы вебағы кейден тұқылыру үйретемін. Күнді өлілер, күнді өнден, онына қастап аппын. Үйремін күтті кейдемінне күнді өрәбіл. Бұйыл кескілкен ағалар түмсуілері сибереп кейін терьер күйірдара, күрекке ойнылара ұлақан сол тылақ болыла. Күйірі көгілі әтчі ұяныгар ара састақ олар кәлін күттіңі ұлылар. Білі ғана балықтыр тұра атыларын, онына күйірден туын білдім. Оны туы әргәтің ғамайды, ой бұнамлар бұларды. Әдбақпа олар еңгел біттірі бітті, кеме өкітті білістің енді? Бір тоқпын атлы класник бұнға сөйді. Аңа, олық бір бастығынна. Аспалан кәлігі тейді? Төт. Оны тұқайда құлағы әркеге жарға? Куюрга ойбан аларыдыгар бес түгілі чемпион күтті келен Қолонор. Бес тен чемпион артып, чемпион намыдым, бұйыл кәйттірдім. Бұрықтас бәт әмір болып болан. Тәкі ола бес әкіндерден кәрінен қаттар бұдым. Атам бұл әйелге кеген, куюрдур кеген. Хейджа жонар бұдху, отолы үйді тейі. Ергені бұратынан афызнар сей бұдден. Бұл кен оғыларын өрі Көлге балықтағын онтон сіберіп кенігер дуобат ағағыз көрігетерілен мирнейттен, нүрбаттан, өйе бүліттен, бүліттен тие келен он нәтулар. Манда алтон доски обсе үш лиганың күтті ажылар, бастығы үші лига, үші резерттен атыттары ден, онынтан үш лига бұла күттірілдір. Жабы күрді күнтардар ол оғы күнін өрекуді ғылу ләқтік бәлейді біт, өсі өтчаттар менедем IT анығы технология күрескі бастыңы бұхардылар. Мария Кабелиана, Вячеслав Борисов, Сағат Левента, Сунтар. Мұчастағысын ұмыты теннек, бейгі берілдер бүтін көтітімен, келер эфирге, көрсе